Ad d-nini aseggas ameggaz akk i Yimaziɣen anda ma llan, imezdaɣ n taddart n At Ḥemdun, ad wen-d-nini aseggas ameggaz, aseggas amerbuḥ, ncallah, s wayga d yellan dagi, s wayga d yellan deg lɣerba, ad wen-d-nini, aɛṭikum ṣṣaḥa i d-yusan ass-agi, teččurem-aɣ taddart. Ass-agi aql-aɣ amek i teẓrem akkagi, nexdem timecreḍt deg taddart-nneɣ, usan-d akkit, yeɛni aɛṭi-ten ṣṣaḥa, nexdem, nezla 10 iɛejmiyen, Allah ibarek, nexdem 900 texxamin, en plus nesɛa 70 texxamin, les invités-agi d-yusan akka, lḥerma s-nini mreḥba yes-wen ɣur-neɣ. Ansuf yes-wen ass-agi-na ɣer tmecreḍt i d-yellan deg taddart, les citoyens n At Ḥemdun, les associations, akken ma llant, Tiɣri Imuḍan, l'association religieuse, le comité des sages, akked la CAF de France, akken ma llan, ils ont été mɛawanent bac ad d-ssuffɣen ass-agi-na, l'événement-agi-na, ad tefreḥ taddart, ncallah, d l'événement ad d-yuɣalen fell-aneɣ s lxir. Ilmend uheggi-agi n tmecreḍt-agi useggas-agi di yennayer i nxeddem chaque année, nefreḥ mliḥ mliḥ, surtout kunni s les immigrés, aql-aɣ di lɣerba, ad nettwali, ma d-nwala akka les événements am igad-agi, ass yecban ass-agi, temlal-d tasa d way turu, nemlal-d akk ar dagina. Nekni d lǧemɛiyya lxayriya l-ircad u l-iṣlaḥ n Sidi Ibrahim, wilayat Burj Buɛrariǧ. Yeɛni, nekni lǧemɛiyya-agi n At Ḥemdun, ad sen-ibarek Rebbi, yeɛni, nɛerḍen-aɣ-d nak lewziɛa-agi, ar yennayer-agi, yeɛni yennayer, yeɛni amerbuḥ, ncallah. Ara d-yawin lgerra, ara d-yawin ṛṛeḥma, ara d-yawin nak lxawa. Ncallah timecreḍt-agi d timecreḍt ad d-yawin lxir, d tin ad d-yawin lehna, d tin ay yesduklen akk Imaziɣen anda ma llan, d tin ad d-yawin lxir ar tmurt-nneɣ, Lezzayer, s umata. Akken twalam ass-agi-na, nessexleḍ gar la tradition, la culture akked l'humanisme. La tradition, nexdem timecreḍt parmi les traditions-nneɣ, ǧǧan-tt-id imezwura, toujours nettcekkir-iten, nessawaḍ-asen ṛṛeḥma, parce que grâce à nutni, la tradition-agi-na mazal-itt tettɛici. Taddart At Ḥemdun d taddart yellan deg umezruy, d taddart taqburt, deg lqern wis 10 ar wis 11, d tin i d-yewwin isem ar tallit n Iḥemmadiyen Ḥemdun. Taddart At Ḥemdun, musnawet akk tesfugul akk ansayen yellan i d-ǧǧan lejdud-nneɣ n Imaziɣen, ama d timecreḍt, ama d amager n tefsut, ama d asfugel n useggas n ixef, useggas Imaziɣen. Amnar, wagi d calendrier agraire, awatay n tkerrazt. Wagina, awatay n tkerrazt, aql-aɣ ass-agina yekcem useggas amaynut, aql-aɣ 2973, ɛni 950 uqbel talit n Sidna Ɛisa, awatay n tkerrazt, mačči kan deg 950 avant Jésus-Christ, nesɛa-t d lɛada uqbel s luluf iseggasen. Aseggas ameggaz akk i Yimaziɣen, surtout, surtout taddart-nneɣ At Ḥemdun, am umeqqran, am umecṭuḥ. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Ad ifk Rebbi lehna, ad ifk Rebbi ṛṛeḥma. Ncallah ad d-teɣli lgerra. Ad iddukel Rebbi ddeqqa. Ad qqen Rebbi ṛṛay-nsen, yessaki sseɛd-nsen i taddart-agi-na.